Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustazana, ya Ustazana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ini menyatakan hukum amal yang bercampur riya dan menyatakan berhak mendapat pahala dengannya amal. Jadi, sinoe geuneuk nyatakan teuntang sidroe-droe ureuëng, watée geuberamal didorong oleh dua boh tujuan, kasad zat Allah dan kasad dunyawiyah. Nyan paki na fala, ketahui olehmu bahwa sungguh amal, apabila tidak ada ianya amal itu bersih bagi zat Allah Ta'ala, tetapi bercampur dengannya amal oleh campuran daripada riya ataupun jatah nafsu, maka sungguh berbedalah pendapat ulama pada bahwa sungguh demikian amal, adakah menghendaki ia akan pahala atau menghendaki ia akan siksa, atau tidak menghendaki ia akan sesuatu sama sekali. Maka tidak ada ianya amal manfaat baginya seseorang dan tidak mudarat atasnya seseorang. Sidroe ureuëng beramal hana bersih kepada Allah, meujampu ngon riya atau jatah nafsu, dorongan nafsu. Para ulama berbeda pendapat tentang peue na pahala atau mendapat siksa atau kosong-kosong. Nyan meunyoe amal bercampur antara kasad kepada Allah dan kasad kepada riya atau jatah nafsu. Dan adapun bermula amal yang tidak dikehendaki dengan amal kecuali riya, maka dianya amal itu mudarat atasnya seseorang, tidak khilaf. Meunyoe hana meusilet keu Allah mubacut, murni tok-tok tolen pada riya, alih mudarat. Dan dianya amal yang semata-mata karena riya, itu sebab bagi marah Allah dan mendapat siksaan. Punca, meunyoe bahasa Aceh, punca marah Allah. Punca marah Allah, punca mendapat siksaan apabila beramal semata-mata karena riya. Dan adapun bermula amal yang bersih bagi zat Allah Ta'ala, maka dianya amal itu sebab memperoleh pahala. Nyan ka jeulaih, hana payah bahas lé. Nyang dua boh nyan, meunyoe khalis mendapat pahala, meunyoe hana khalis mendapat siksa. Dan hanya saja nazar itu pada maksum yang perlu tabahas, yang perlu tatinjau apabila amal nyan bercampur riya dan ikhlas. Bermula lahé hadis itu menunjuki ianya lahir hadis di ateueh bahwa sungguhnya amal yang maksum hana jeuneh pahala baginya. Nyan apabila tatinjau secara lahir beberapa hadis dan tidak sunyi hadis-hadis daripada bertentangan padanya maksum. Na cit hadis nyang peugah na pahala, na nyang hana. Dan bermula alladzi, yang keji bagi geutanyoe padanya alladzi, nyang ubé buet hom, wal ilmu indallah, nyang ubé buet di sisi Allah. Meunyoe meunurot geutanyoe, peundapat nyoe keuji. Teuh peundapat bahwa diperhatikan kepada kadar kekuatan dorongan antara dua boh dorongan, teuh bunoe likot, wajhillah dan hudzudin nafsi ataupun syob ria, teuh ba'is atau yang menjadi motivasi yang lebih kuat. Maka jika adalah dorongan yang berhubungan dengan agama itu sama bagi dorongan nafsu, imeuleu dua dan bandua reubah. Nyoe santeuk dorongan nafsu dan dorongan agama, jimeuleu teuk antara fahla dan iqab. Muqtadi bagi fahla dan bagi siksa dimeuleu. Óh imeuleu ka u bandua. Kon saboh ka u bandua. Ka hana makna lé amal nyan. Lheueh jimeuleu talo bandua. Ba'is dini talo, ba'is nafsi talo. Seolah-olah hana beramal, kosong-kosong. Dan jadilah amal itu la lah wa la alaih. Ha, nyang kosong-kosong surah jih. Jeuet, la lah wa la alaih. Kosong-kosong, ha, artinya lagée hana beramal. Nyan meunyoe tasawaya. Nyoe tasawaya, taqawama, wa tasaqata. Dan jika adalah dorongan ria itu lebih kuat, artinya dorongan ria yang kuat, maka dianya amal itu tidak ianya amal dengan yang memberi manfaat. Meunyoe dorongan ria kuat, hana manfaat amal. Dan seseorang beserta demikian beramal yang kuat dorongan ria, memberi mudarat diri sendiri dan membawaki bagi siksaan. Padahai nyan, meunyoe kuat dorongan ria, di samping hana manfaat, mudarat. Meunyoe hana manfaat mantong, hana peue-peue. Mudarat dan diarah geutanyoe kepada mendapat siksaan. Tetapi siksaan yang pada amal tersebut lebih ringan daripada siksaan amal yang semata-mata bagi ria. Na beda bacut. Meunyoe tok-tok karena ria nyan leubeh brat siksaan, memandang dengan amal yang dorongan ria lebih kuat, dorongan agama na cit tapi laén. Dan hana meujampu dengan amal sesuatu campuran mendekatkan diri kepada Allah. Nyan makna tajarrud ria. Tajarrud ria, tok-tok hana meujampu mubacut pih untuk peutoe droe kepada Allah. Nyan leubeh brat siksaan memandang dengan amalan yang brat ria, agama na cit bacut. Dan jika adalah kasad mendekatkan diri kepada Allah lebih kuat dengan geubanding kepada dorongan nyang saboh teuk, maka baginya itu dapat pahala. Ubena pahala dengan kadar barang yang lebih daripada kekuatan dorongan agama. Meunyoe 60 ngon 40, 20. 60 ngon 40. 40 dorongan nafsu atau duniawi. 60 dorongan agamai, dini. Nyang 20 mendapat pahala. Karena nyang 40-40 nyan pas hana mendapat pahala. Pakon lagée nyan? Bék tapike tanyoe hanya pemikiran Imam Ghazali. Lagée pike lé ureuëng nyang hana meu Imam Ghazali. Bermula ini karena firman-Nya Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Dan tamah lom, nanti taboh firman Allah Ta'ala lom, "Innallaha la yadzlimu mithqala dzarratin wa in taku hasanatan yudha'ifha." Allah hana geuzalimi seberat biji sawi atau dho ipe. Artinya, meunyoe na taberamal, ubé dho ipe han geusöm. Meunyoe gét geubalah, meunyoe brok geusiksa. Dan kon nan mantong, kon meunyoe gét geubalah, dan jika ada ianya zarrah itu kebaikan, geulipat ganda lom ia Allah akannya zarrah. Oleh karena demikian, dengan keterangan ayat dua boh, penjelasan Imam Ghazali nyang kana di likot, nyang berkesimpulan, amal nyang murni keu gét ngon keu hana gét hana payah bicara lé, ka trang. Nyang payah bicara amal nyang meujampu dorongan agama dan dorongan nafsu. Hinan geukalon toh nyang leubeh kuat. Leubeh kuat agama mendapat pahala nyang teuntang nyang leubeh kuat nyan, dan meunyoe leubeh dorongan keupada dunia mendapat siksa. Dari kareuna nyan, maka hana sepantasnya bahwa disia-sia ia seseorang akan kasat kebaikan. Óh taneuk peubuet burang gapue payah tafokus tujuan beubrat keupada keubaikan. Nyan hana peugah lé takasat keu gét, kareuna teungoh tabicara ata nyang meujampu, tapeubrat keupada keubaikan. Bahkan jika ada ianya kasat keubaikan brat di ateueh kasat riya, dihapuskan daripadanya kadar alladzi yang bersamaan dan keukallah ziyadah. 60, 40, nyang 40 geusampôh. Nyang 40 geusampôh kareuna sama antara kasat gét ngon kasat brok. Tinggai lah 20 pada kasat gét. Nyan kheueh nyang baqiyat ziyadah, keukallah sisa, nyan rot nan geubi pahala. Meunyoe di ateueh bunoe geukheun, biqadri ma fadula min quwwatil ba'is ad-dini. Fa in kana maghluban, dan jika ada kasat keubaikan itu kalah, 60, 40 cit, teutapi 60 keu brok, 40 keu gét. Saqata bi sababihi syai'un min uqubatil qasdil fasidi. Gugur dengan sebabnya maghlub oleh sesuatu daripada uqubah kasat yang fasid. Dorongan untuk brok 60, dorongan untuk gét 40, nyan keu 60 geuseksa, geupotong 40, tinggai 20. Lagée bunoe cit. Bunoe geupotong nyang sama 40, 40, tinggai 20 untuk keubaikan, untuk mendapat pahala. Apabila dorongan brok 60, dorongan gét 40, lagée nyan cit geupotong 40. Nyang geusiksa 20. Nyan hana lom teuhah baluem. Nyan dub ka tasurah bak Imam Ghazali gohlom teuhah baluem. Baluem surah mantong teutôp. Tanyoe ka gét hék teuh. Nyan mantong gohlom teuhah baluem. Nyoe ka geubuka baluem. Dan bermula buka baluem daripada ini surah itu, bahwa sungguh seluruh amal memberi bekas amal itu dalam hati dengan memperkuatkan sifatnya amal. Amal ngon anggota, tapi komando jih bak até. Nyan ata bunoe cit likot, tapi jinoe ka geujelaskan secara gamblang. Walaupun tanyoe taberamal dengan anggota, komando jih bak até. Jalan taperkuat sifat amal. Maka dorongan ria siteungoh daripada nyang membinasakan. Meunyoe brat dorongan ria, ujong-ujong jih binasa. Dan hanya eumpeuen ini muhlik, eumpeuen ria teuh, dan kuatnya ini muhlik, amal di ateueh wifqih. Meunyoe taberamal cocok deungon ria, ka kheueh ujong-ujong binasa. Ka tapeueumpeuen muhlik ria, meunyoe taberamal sesuai dengan tujuan ria. Dan dorongan keubaikan siteungoh daripada munjiat. Apabila tanyoe beramal dengan anggota yang dikomandokan oleh até diarah kepada kebaikan, nyan keumeunangan ujong. Dan hanya saja kuatnya munjiat dengan beramal di atas sepakat munjiat. Dini bunoe kan? Dini. Meunyoe muhlikat nafsi, saboh nafsi, saboh dini. Maka apabila meusapatlah dua boh sifat dalam até, nyan meunyoe beukleh-meukleh lagée nyan, saboh muhlikat, saboh munjiat. Jinoe meusapat, dorongan agama na, dorongan nafsu pih na. Ka taberamal, maka keduanya itu bermusuhan. Hai tem sepakat. Apabila beramal seseorang di ateueh sepakat muqtada ria, maka sungguh kuatlah demikian sifat. Dan apabila nalah amal di ateueh sepakat muqtada dekat kepada Allah, maka sungguh kuat ianya pula demikian sifat. Dan salah satu daripada dua boh sifat, muhlik, dan yang lain munjin. Maka jika nalah peukuat ini sifat dengan kadar peukuat yang lain, peue kheun lé awak ABG nyoe 50-50. Faqad taqawama. Meutumpom-tumpom dua. Maka adalah seseorang seperti mustadhirri bil hararah, ureuëng nyang kena penyakit panas, tipes. Apabila makan ia seseorang barang yang dipeumudarat ia akan seseorang. Peue tapajoh nyang ibeudôh tipes? Mi ka ibeudôh. Kemudian tanawul ia daripada yang mendinginkan barang yang dilawan kadar kekuatannya panas. Ya, bloe teuk éh, ijieb éh untuk lawan panas tipes bunoe. Maka adalah seseorang sesudah makan keduanya mi dan éh, seolah-olah tidak makan ia akan keduanya, karena kosong-kosong bunoe. Ka santeut kekuatan, seolah-olah hana makan mi dan es. Apabila adalah salah satu daripada hararah dan mubridat ghalib, hana sunyilah al-ghalib daripada memberi bekas, tetap yang brat nya yang memberi bekas. Brat teu'um han puléh, brat leupie bagah puléh. Maka sebagaimana Allah hana neusia-siakan ubé dho ipe daripada makanan dan minuman dan obat-obat, dan hana terlepas daripada memberi bekas pada tubuh dengan hukum adat kebiasaan Allah Ta'ala, maka demikianlah Allah hana neusia-siakan ubé dho ipe daripada kebaikan dan kejahatan. Kembali kepada geutanyoe makan dan geutanyoe minum dan geutanyoe jieb ubat. Mandum ada reaksi. Makanan, minuman, ubat na reaksi, hana nyang sia-sia. Ka meunan sunnah Allah. Makna sunnah nyan adat, kebiasaan Allah. Masalah amal kebaikan dan kejahatan lagée nyan cit. Hana Allah neusia-siakan. Ka cula calo geutanyoe tabeuramal, Allah Ta'ala hana geupeuen, hana meunan bak Allah Ta'ala. Meunyoe bak manusia na, ka hék tatulông gobnyan keu meukoh iblang, meusaboh boh ubi teuteut han geujok. Nyang ureuëng lagée nyan. Dan hana terlepas lom amal tersebut daripada memberi bekas pada mencahayakan hati atau menghitamkan hati. Amal meunyoe gét, até meusinar. Amal meunyoe brok, até glong. Jeuet glong, itam, glong. Meugeuratan. Keudeh efek, ya, meunyoe tapeugét dalam satu tulisan, efek samping daripada amalan, meunyoe kebaikan bersinar hati, meunyoe kejahatan itam hati. Dan memberi bekas lom amalan pada peutonya seseorang daripada Allah atau peujeuôhnya seseorang daripada Allah. Maka jika datang barang nyang dipeuto ia barang seseorang sijeungkai, beserta barang nyang dipeujiôh ia barang akan seseorang sijeungkai, maka sungguh kembalilah kepada ma kana. 50-50 nyan, kosong-kosong lom. Amal untuk peuto kepada Allah sijeungkai, amal peujiôh kepada Allah sijeungkai. Kembali kepada seolah-olah belum beramal. Maka tidak adalah amal itu manfaat baginya dan tidak mudarat di atasnya. Dan jika adalah perbuatan daripada barang yang mendekat ia barang akannya seseorang 2 jengkal, dan yang amal yang lain yang menjauhi ia akannya seseorang 1 jengkal satu, bahasa kitab kemudian jengkal yang satu. Fadula lahu, lebih ianya yang menjauhkan atau akhar baginya seseorang hana mustahil lebih sejengkai untuk brok. Yang untuk peuto dua, yang lain satu, lebihlah satu yang untuk peuto. Padahal sungguh berkata dah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Perikutkan olehmu akan sayyi'ah akan hasanah, yang dapat menghapus ianya hasanah akannya sayyi'ah. Nyang geuba dali hinoe untuk beule motivasi untuk kebaikan dengan motivasi untuk kejahatan dalam geutanyoe beramal. Maka apabila adalah ria itu murni, dihapus akan dianya ria oleh ikhlas yang murni di belakangnya. Meunyoe dasar hadis, Meunyoe ka meuiréng hasanah, óh lheueh tapeubuet sayi'ah, dihapus lé hasanah akan sayi'ah. Meunan cit, apabila na dalam saboh amalan ria, tapeubuet saboh amalan dorongan ria tok-tok, tapeubuet dorongan agama tok-tok, nyan gadôh ata jih, dikalahkan. Maka apabila meusampat keudua-duanya seukalian, na bandua peue, maka hanjeuet bahwa dimeulhö keudua-duanya deungon seucara daruri. Ata ziddain antara ikhlas deungon ria, tapeusapat dimeulhö. Bunoe dua boh amalan, satu ikhlas murni, satu lagi ria murni. Nyan dihapus. Meunyoe meusapat dalam saboh amalan na dua motivasi, fala budda wa an yatadafa'a bidarurah. Tidak boleh tidak bahwa berkelahi secara daruri. Madu kon iunoe, dua droe ureueng inong saboh lakoe. Teutap mupake watée meusapat. Dan memberi keterangan bagi ini ijma umat. Keterangan ijma, watée kheun umat, kheun umat Muhammad, para mujtahid. Meunyoe umat kheun ijma, jima mungkin. Ho ijma ateueh buah seumusiman nyang jiteubiet i Yaman hal keuadaan naik haji dan sertanya ada boh meusabah, sahlah hajinya. Di gampông nyan na pabrik boh meusabah, geujak ék haji, geuba teuk boh meusabah saboh guni untuk geumeukat trok keudeh. Nyan hana ulama nyang berpendapat han sah haji. Beungkleh-beungkleh sidroe. Jadi, neukalon geubandingkan masalah meusapat ria dan ikhlas dalam beramal dengan ureueng ék haji meukat boh meusabah. Ijma ideh, hana ureueng peugah hana sah. Meunyoe meunan keunoe pih ijma nyan. Kana dali bunoe, lôn peugah ayat, hadis, ijma, kias. Wa usiba alaihi, ya kan, dipahlakan seseorang di atas haji. Padahal sungguh bercampur dengannya haji oleh satu jatah daripada jatah-jatah nafsu, mita péng. Tetapi mungkin bahwa dikatakan hanya saja dipahlakan di atas amal haji ketika sampainya ke Makkah dan tijarahnya itu tidak dihentikan atasnya. Gobnyan taloe jalan geumeukat, keudeh hana geumeukat lé. Nyan watée beuramal haji gobnyan tawaf sa'i hana meukat lé, nyan nyang meurumpok fahuwa khalis. Ya, hana jadeh meujampu lé. Karena taloe jalan kan kon haji, kan kon tawaf, kan kon sa'i. Hana lom tamong dalam ibadat. Hana masalah tameukat. Bahkan meunyoe ureueng di bawah dua marhalah sanggob geumocok-mocok bak jalan geumita péng, wajéb jak u haji. Tapi mita siuroe pajoh siminggu geukeureuja taloe jalan, peue-peue nyang jeuet geukeureuja. Trok keudeh hana keureuja lé, ibadat. Nyoe lagée nyan cit. Khalis nyan watée geuibadat. Hanya saja nyang meusyarikat sepanjang perjalanan dan hana jinéh pahala padanya. Pane pahala taloe jalan. Mahma qasadat tijarah. Kapan-kapan meuqasad ia akan tijarah. Taloe jalan meunyoe tok-tok untuk mita péng, nyan hana pahala taloe jalan nyan. Tetapi yang beutôi bahwa dikatakan kapan-kapan adalah haji, dianya haji yang menggerak yang asli, dan adalah tujuan tijarah seperti yang menolong dan tabe, maka tidak terlepas diri merantau daripada pahala. Nyan laén lom. Meunyoe bunoe taloe jalan, meunyoe kasat tijarah, nyan hana pahala. Trok keudeh, watée geuibadat hana meujampu lé, na pahala. Na saboh macam teuk nyang geurak gobnyan asli untuk beurangkat haji, tijarah sampingan sebagai peunolong untuk na beulanja dan sebagai tabe. Berarti nyang makasid haji, nyang laén tawabe. Nyan meunyoe lagée nyan tapeugét hana terlepas diri safar itu daripada pahala. Karena wasail, lil wasail hukmul makasid. Dan barang di sisi lôn, bahwa sungguh orang berperang Tidak memperdapat oleh mereka itu pada diri mereka itu perbedaan di antara memerangi kafir pada jihad yang banyak padanya oleh ghanimah dan antara jihad yang tidak ada ghanimah padanya. Di Imam Ghazali contoh laén, sidroe ureuëng geujak muprang. Lam até geuh nyan siap berperang walaupun nanggroe nyang keunong tugas geuh nyan hana sapeue na lam nanggroe nyan. Kafé iduek bak kemah. Kemah nyang keulayeue brok nyan na. Kaméng meusaboh tan, leumo hana, unta tan, moto hana. Lheueh tapoh kafé woe soe, hana kani. Lam até geuh nyan siap. Keunan jeuet ikirém, ho laén pih jeuet, hana parak antara jihad nyang le ghanimah dan jihad nyang hana ghanimah. Nyan ikhlas bak berperang. Dan jiôh bahwa dikatakan memperdapat ini perbedaan menghapus dengan secara menyeluruh akan pahala jihad mereka itu. Meunyoe tapeugah gara-gara sidroe ureuëng laén tapi bunoe hana beda. Sidroe ureuëng teuk na beda. Meunyoe jikirém keupada nanggroe kafé nyang le harta, nyang kaya, nyan rhui bulekok bacut. Meunyoe jikirém keupada kafé gasien, hana rhui. Nyan tapeugah mubé ôk, hana pahala lé, iteurimong lé ulée teuh. Han, teuh cit nyang adil, nyang pertengahan, bék brat that, tetapi nyang pertengahan bahwa dikatakan, apabila nalah dorongan asli dan nyang peugrak geuh nyan nyang kuat, itulah meninggikan kalimat Allah Taala, dan rasanya gemar pada ghanimah di ateueh jalan tab'iyah, maka tidak dihapuskan dengan sebab mengharap ghanimah akan pahala. Nyang tujuan pokok muprang, nak tinggi kalimah Allah, agama Allah. Soai ghanimah na pih jeuet, hana pih. Nyan na pahala sabab saboh qasdan, saboh tab'an. Yughtafaru fit tawabi' ma la yughtafaru fil maqasid. Nyang han jeuet reuloh tujuan pokok. Mana tujuan pokok? I'la'i kalimatillahi ta'ala. Han terhapus. Tetapi hana sama pahalanya seseorang akan pahala orang lain yang tidak berpaling hatinya kepada ghanimah sama sekali. Nyang hana geuakui terhapus. Hana sabe nyan bisa diterima. Teuntée leubeh pahala ureuëng nyang tok-tok berperang karena Allah hana meukeureuléng kepada ghanimah. Karena ini keureuléng kekurangan tidak mustahil. Meunyoe meukeureuléng até kepada ghanimah itu satu kekurangan pasti. Maka jika kamu bertanya, ayat hadis menunjuki ianya ateueh bahwa sungguh bercampur ia menghapuskan bagi pahala. Nyan haba droen bunoe kon menentang dengan ayat dan hadis. Peugah han terhapus. Meunyoe ka meujampu, na pahala, tapi hana saban dengan nyang murni ikhlas. Sedangkan dalam ayat dan hadis, asai na ria terhapus. Dan pada makna ria meujampu tuntut ghanimah bak surah ureuëng muprang dan tijarah bak surah ureuëng ék haji dan ketinggalan jatah-jatah yang lain. Maka meunyoe nyan pertanyaan, jaweueb jih, sidroe ureuëng geupeubuet buet nyang gét lam até geuh beuna dua peue. Gobnyan beupeugah-peugah gét lé ureuëng dan pahala pih beumeurumpok. Nyan keuh ka geupeurumpok antara pahala dengan kasat ria. Sehingga diturunkan ayat, "Maka barang siapa mengharap bertemu Po-nya, maka hendak beramal ia akan amal yang saleh, dan jangan dipesyarikat ia dengan ibadat Po-nya akan seseorang." Nyan. Hana geuteungoh jaweueb lé Nabi keupada ureuëng nyang na dua boh tujuan dalam beuramal, kasat dipujoe na, kasat pahala na. Treun teuk ayat, "Wa qad qasadal ajra wal hamda jami'an," padahai sungguh dikasat lé sidroe ureuëng nyang beuramal bunoe akan pahala dan pujoe sekalian. Sedangkan dalam ayat, "Wa la yusyrik," dan geuriwayat lom lé Mu'adz daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi berkata ia, "Sireugét-reugét ria itu syirik." Makna sireugét-reugét, ubé ôk, ria, syirik. Syirik hinoe kon berarti menduakan Allah, peusyarikat pada ibadat antara Allah dan kon peusyarikat Allah. Beuhati-hati nyan, kalimat syirik pada ria kon peusyarikat Allah. Geupeusyarikat pada ibadat gobnyan antara Allah dan kon Allah. Dan berkata Abu Hurairah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dikatakan bagi si man yang dipeusyarikat ia man pada amalnya, "Khudz ajraka mimman amilta lahu." Ureuëng kasat ria pada beuramal, han geubi pahala lé Allah, geuyue cok pahala bak ureuëng nyang tabeuramal keu ureuëng nyan. Keu soe geutanyoe beuramal? Keu si A. Nak dipujoe lé jih, nak seunang jih, adakala nak geubi aneuëk dara gobnyan keu geutanyoe, kan? Nyan ka keuh bak ureuëng agam jih ka cok pahala, han geubi pahala lé Allah. Karena takasat beuramal kon hanya kepada Allah. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya.